sebuah rintihan batin yang akan kupersembahkan kajadi buah ranuangan niniak mama alim ulama saratu cadiak pandai dan anak kamanakan di ranah minat. Ratu Rumah Gadang. Ramuak rasonyo dalam hati mangganang ayah di palupuak matu, dicaliak rumah gadang dipandangi, candoi ko nasib no usaku gitu. Atoklah tiri lantailah lapuak, tunggaklah condok kasadun, pintu tangga bandualah mumuak, janjanglah abah jutanggunyo. Taisa bandua di tengah ruang mak, indak mungkin lagi lantai rang duduai, tunggak diharuk ke manupang, tanagunan indah adulai. Onde nasib cuiku banang, lah tuwo ndak adonan piduli, lupo asa lupo jo awah, musim matuka mode baganti. Kok gagah bana rumah batu mak, baragam mode takah mbak ini, kanalah jaso nanda ulu, sekian lama mama mauni. Rumah gadang sambilan ruang, salanja kudo balari, kani ndak lai dipakai orang, antah kajaji kandang jawi. Usang-usang dipabaru, lapuak-lapuak dikajangi, itu kinilah tinggal dinyanyi, kabuah kota di lapau kopi. Malantai sabalun lapuak mak, maminte sabalun hanyui, itu pameo masuk saisua, kini sakadar buah mulu. Adaiklah bakundang pai, saraklah laki dalam tubuh, tak guna kampung di kanalai, rumah gadang biarlah kuntuah. Haratu pusaku nan kadijaku, cukui sabateh sawah joladang, kok paralu sampai pakaru, jangan sampai lapeh ke tangan orang. Gadang ayah dari ubu, tandeh tapian di lendonya, raso paresu saratu malu, satu hilang puluh di bawah. Awaklah berumah surang-surang, mode sesuai kandak hati, sejarah pialah nak no hilang, hidup kamu ko dipikiri. Disikolah wadan tarumuak nyomak, jaso nan lamo hilang, mati nan indak bapu saru, namolah hilang indak babaki. Ado nan piduli cik jodoh, nyobuikan rumah nan baru, tapi lah ulang fungsi joguno, dipakai sakedar menyambut tamu. Namanya macam-macam, hotel ini hotel itu mak, dicari orang di dalam, kadang banyak nan indak babaju. Ganja batu katambihan, guno taklah biasa mantaru, sayang malaki oto bajalan, roda baputa jo awak lah lupu. Sekian mak dari Ambo Kamanakan Mama Sultan Malaka.